Arzan bahada kabinetler arendaǵa beriledi. Dım, dım, dım arzan bahada. Sonday bir baxtıńız kúlip turıptı házir, minekey. Tórtkúl gúzarı, 108, Falkon, eski Elita restoranı, Profi centr. Usınday jerde abiturientlardı testqa oqıwǵa kiriwge tayarlaydı eken. Áne, usınday jerde zor remontlanǵan, barlıq qolaylıqlar jaratılǵan orında eki dana kabinet arendaǵa beriledi. Házir, minekey, jaslarımız bilim alıp atırıptı. Bul tárepte usınday bilim beriw processleri bolıp atırıptı. Marhamat, tanıstıramız. Arendaǵa beriletuǵın birinshi kabinet usı kabinet boladı. Bunı eki muǵallim bolıp yaki úsh muǵallim bolıp alsańız, qanday da bir tıyınnan keledi eken da. Hámme zatı, tazalawı, kommunalı, bári ishinde qosılıp bir aytılatuǵın jer boladı eken. Áyne, máselen, oqıwǵa tayarlaw emes, basqa da treyding, SMM, oqıw kurslarınıń túrleri kóp ǵo. Usı jerde de mebellestirip, tayarlıq ushın tayarlap beredi eken. Usı ekinshi kabinet, ázizler. Sonday. Bul tárepleri de barlıq qolaylıqlar jaratılǵan jer, hájetxanası, direktordıń kabineti. Bul tárepte personallar ushın kuxnyaları, minekey, o, ájayıp zor qılıp islep alǵan eken asxanaların. Sonday ájayıp tayarlanıp atırıptı. Hámmesi oqıwǵa kirip, elimizge, xalqımızǵa kerekli adamlar bolsın deymiz. Álbette, oqıń, tayarlanıń, ekewi birde degen maǵlıwmat videosı bolıp atırıptı. Kórgenińizdey, ishleri taza, oqıw, bilim alıp, rawajlanıwǵa zor imkaniyatlar bar. Aldında hám de qaptalında parkovkalar jeterli muǵdarda. Mınanı skrinshotlap alıń, dostıńızǵa jiberip qoyıń. Bir neshe tillerden tayarlıq kursları bar eken. 91 kodı menen 375 83 88 nomerine shıǵıp, kabinetlerdi arendaǵa alsańız boladı. Sonday-aq, mınanday sertifikatqa, IELTSqa tayarlanıw ushın basqa da sorawlarıńızǵa juwap alsańız boladı. Keyingi Nókis qalasınıń usınday ziya tarqatıwshı orınlarında kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar.